Mucha gente me ha preguntado cómo el MG Chicken Go. Estamos aquí en el quirófano, pueden ver todos los pacientes. Y tenemos aquí al Chicken Go, ya listo para recibir trasplantes por todos lados. Sí, señores, ya todo está encargado, todo está por llegar, entonces véanlo por última vez así. Sí, así. Chéquele bien, porque no lo va a volver a ver nunca igual. Chicken Go by Frankie Monstruo. Arrancamos.